Oración por los hijos, para que Dios siempre esté con ellos, para que tengan salud, protección y todo lo que deseas para ellos. Corrige a tu hijo y te dará descanso y dará alegría a tu alma. Proverbios 29, 17. Es muy importante que mientras escuchas esta poderosa oración, te concentres en todo lo que deseas para tus hijos. Pídeselo a Dios de corazón y escríbelo en los comentarios. Aquí vamos. Gracias, Dios, por mis hijos, por sus preciosas vidas. Hoy te pido que los protejas del mal, que seas un escudo alrededor de ellos, que sean libres de peligros, de personas con malas intenciones, de malas palabras y mala reputación. Señor, que tus ángeles cuiden a mis hijos, protégelos de toda enfermedad, que haya un cerco protector donde quiera que vayan, y que cuando entren o salgan del hogar sean bendecidos. Cúbrelos con tu sangre preciosa que derramaste en una cruz para la salvación de la humanidad. Gracias, Señor, por amar a mis hijos y por escuchar mi oración. Con todo mi corazón te alabo y te bendigo porque eres mi Dios y mi Salvador. Y por favor, te pido que mis hijos busquen siempre hacer lo que es correcto, que sus pies no los lleven a lugares de maldad. Guarda sus mentes de pornografía, de necesidades, de planear el mal contra otros. Líbralos de vivir en falsedad y en mentiras. Dios mío, te ofrezco a mis hijos, tú me los diste. Ellos te pertenecen para siempre. Yo los educo para ti y te pido que los conserves para tu gloria. Que el egoísmo, la ambición, la maldad no los desvíen del buen camino. Que ellos tengan fuerza para actuar contra el mal. Y que el móvil de todos sus actos sea siempre y únicamente el bien. Hay tanta maldad en este mundo, Señor. Tú sabes cómo somos débiles y cómo el mal muchas veces nos fascina. Pero tú estás con nosotros y por eso yo pongo a mis hijos bajo tu protección. Dales luz, fuerza y alegría en esta tierra, Señor, para que ellos vivan para ti en esta tierra y que en el cielo, todos juntos, podamos gozar de tu compañía para siempre. Por el poder de esta oración, yo sé, Señor, que mis hijos consagrándote están y son santos. Por esto te encomiendo sus vidas y sus frutos. Someto y sujeto a ti sus mentes y te suplico que veles por ellos y los ampares. Dedico a ti, Padre Santo Altísimo, la vida de mis hijos. Te ruego que los saques de toda situación que no sea favorable para ellos. Aléjalos de los malos caminos. Te ruego que endereces sus veredas y se vuelvan a ti. Enséñales el camino en que deben recorrer. Instrúyelos. Tú mismo, manifiéstate a ellos. Santifícalos hasta la estatura del varón perfecto y que te sirvan con amor y obediencia todos los días de sus vidas. Que tú mismo, Jesús, por tu gran misericordia y gracia, tome sus mentes, sus corazones y libere su voluntad, para que abran sus ojos, para que se conviertan de las tinieblas a la luz y de la potestad de Satanás a Dios, para que reciban por la fe en Cristo Jesús perdón de pecados, de herencia entre los santificados. Venga verdadero arrepentimiento de sus pecados sobre todos ellos. Salgan de los malos caminos, salgan de las malas compañías, de los malos consejos
y anden en sendas de justicia por veredas derechas. Venga hambre y sed de Dios sobre todos ellos, que amen a Dios con todo su corazón. Cautiva ahora mismo a todos mis hijos, cautívalos, manifiéstate a ellos en el nombre de Jesús. Bendigo ahora a mis hijos con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo Jesús. Gracias, Señor, por mis hijos. Te pido que ellos te miren a través de mí y por ello te sigan. Por favor, perdóname cuando cometa un error y ayúdales a ellos a perdonarme también. Señor, te ruego que mis pequeños vean y se den cuenta dentro de su corazón cuánto los amas. Te pido que ellos sepan sin dudarlo que los amo también, específicamente cuando cometen errores, y ayúdalos para que sepan que ellos fueron hechos de una manera tan admirable y maravillosa, y que tienes grandes planes para sus vidas, y que les ayudarás a prosperar y tener esperanza, aun cuando los tiempos sean difíciles. Dales la sabiduría para reconocer lo que es bueno y lo que es malo. Protégelos de caer en las trampas de la adicción, el abuso, la ansiedad, la depresión y el orgullo. Te pido para mis hijos la fortaleza para que al hacer cosas difíciles nunca se rindan. Permíteles, te lo suplico, Señor, que aprendan de sus errores y vuelvan a levantarse cuando caigan. Dales la gracia de dirigir hacia ti a todos aquellos que quieran hacerlos errar su camino, pero a la vez que sean listos al elegir sus mejores amigos. Te pido que mis hijos entreguen su pequeño, gran corazón a ti, y cuando alguien trate de quebrantarlos, tú puedas estar ahí para hacerlos sentir completos otra vez. Ayúdalos también, Señor, a tomar buenas decisiones que tengan impactos positivos en su futuro. Capacítalos con aquello que tienes reservado para ellos. Ayúdales a mantener siempre la mirada firmemente dirigida hacia ti y hacia tu voluntad, para que estén siempre en sintonía con lo que tú quieras que hagan. Dales hambre de tu palabra y ayúdales a guardarla celosamente en sus corazones. Oh Señor, ayúdame a realizar todo aquello que esté en mis manos para enseñarles a ser individuos independientes, que te amen, que amen a la gente y sirvan a tu palabra. Y cuando ellos decaigan y duden de sus habilidades o de su misión en este mundo, ayúdame a decir las palabras correctas, portadoras de esperanza. Gracias por este grandioso regalo que es verlos crecer y aprender. Que nunca me pase desapercibido, ni siquiera un día. Y gracias por amarlos aún más de lo que yo puedo hacerlo. Sus vidas están en tus asombrosas y amorosas manos, Señor. Míralos, protégelos y manténlos saludables, fuertes, inteligentes y amables, para que ellos puedan iluminar con tu luz. Te pido, buen Jesús, por los méritos de tu sangre, no permitas que pasen por necesidades. Provéelos de todo lo material y espiritual que precisen para vivir dignamente y sin preocupaciones. Señor Jesucristo, derrama tus bendiciones sobre mis hijos, que tu sangre fluya por sus venas. Amadísimo Señor Cristo Jesús, escóndelos en el corazón inmaculado de la Santísima Virgen María. Bendito y alabado seas por siempre, Señor. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y por Jesucristo, nuestro hermano y Señor.
Amén. Amén. Si deseas pedir algo en especial para tus hijos, hazlo con mucha fe. Y recuerda de escribir tu petición debajo en los comentarios para reforzarlo aún más. Y si esta oración te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo. Suscríbete al canal y recibirás cada día una oración poderosa. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Oración por los hijos, para que Dios siempre esté con ellos, para que tengan salud, protección y todo lo que deseas para ellos. Corrige a tu hijo y te dará descanso y dará alegría a tu alma. Proverbios 29, 17. Es muy importante que mientras escuchas esta poderosa oración, te concentres en todo lo que deseas para tus hijos. Pídeselo a Dios de corazón y escríbelo en los comentarios. Aquí vamos. Gracias, Dios, por mis hijos, por sus preciosas vidas. Hoy te pido que los protejas del mal, que seas un escudo alrededor de ellos, que sean libres de peligros, de personas con malas intenciones, de malas palabras y mala reputación. Señor, que tus ángeles cuiden a mis hijos, protégelos de toda enfermedad, que haya un cerco protector donde quiera que vayan, y que cuando entren o salgan del hogar sean bendecidos. Cúbrelos con tu sangre preciosa que derramaste en una cruz para la salvación de la humanidad. Gracias, Señor, por amar a mis hijos y por escuchar mi oración. Con todo mi corazón te alabo y te bendigo porque eres mi Dios y mi Salvador. Y por favor, te pido que mis hijos busquen siempre hacer lo que es correcto, que sus pies no los lleven a lugares de maldad. Guarda sus mentes de pornografía, de necesidades, de planear el mal contra otros. Líbralos de vivir en falsedad y en mentiras. Dios mío, te ofrezco a mis hijos, tú me los diste. Ellos te pertenecen para siempre. Yo los educo para ti y te pido que los conserves para tu gloria. Que el egoísmo, la ambición, la maldad no los desvíen del buen camino. Que ellos tengan fuerza para actuar contra el mal y que el móvil de todos sus actos sea siempre y únicamente el bien. Hay tanta maldad en este mundo, Señor. Tú sabes cómo somos débiles y cómo el mal muchas veces nos fascina. Pero tú estás con nosotros y por eso yo pongo a mis hijos bajo tu protección. Dales luz, fuerza y alegría en esta tierra, Señor, para que ellos vivan para ti en esta tierra y que en el cielo, todos juntos, podamos gozar de tu compañía para siempre. Por el poder de esta oración, yo sé, Señor, que mis hijos consagrándote están y son santos. Por esto te encomiendo sus vidas y sus frutos. Someto y sujeto a ti sus mentes y te suplico que veles por ellos y los ampares. Dedico a ti, Padre Santo Altísimo, la vida de mis hijos. Te ruego que los saques de toda situación que no sea favorable para ellos. Aléjalos de los malos caminos. Te ruego que enderece sus veredas y se vuelvan a ti. Enséñales el camino en que deben recorrer. Instrúyelos. Tú mismo, manifiéstate a ellos. Santifícalos hasta la estatura del varón perfecto.
y que te sirvan con amor y obediencia todos los días de sus vidas. Que tú mismo, Jesús, por tu gran misericordia y gracia, tome sus mentes, sus corazones y libere su voluntad, para que abran sus ojos, para que se conviertan de las tinieblas a la luz y de la potestad de Satanás a Dios, para que reciban por la fe en Cristo Jesús perdón de pecados, de herencia entre los santificados. Venga verdadero arrepentimiento de sus pecados sobre todos ellos. Salgan de los malos caminos, salgan de las malas compañías, de los malos consejos, y anden en sendas de justicia por veredas derechas. Venga hambre y sed de Dios sobre todos ellos, que amen a Dios con todo su corazón. Cautiva ahora mismo a todos mis hijos, cautívalos, manifiéstate a ellos en el nombre de Jesús. Bendigo ahora a mis hijos con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo Jesús. Gracias, Señor, por mis hijos. Te pido que ellos te miren a través de mí y por ello te sigan. Por favor, perdóname cuando cometa un error y ayúdales a ellos a perdonarme también. Señor, te ruego que mis pequeños vean y se den cuenta dentro de su corazón cuánto los amas. Te pido que ellos sepan sin dudarlo que los amo también, específicamente cuando cometen errores, y ayúdalos para que sepan que ellos fueron hechos de una manera tan admirable y maravillosa, y que tienes grandes planes para sus vidas, y que les ayudarás a prosperar y tener esperanza, aun cuando los tiempos sean difíciles. Dales la sabiduría para reconocer lo que es bueno y lo que es malo. Protégelos de caer en las trampas de la adicción, el abuso, la ansiedad, la depresión y el orgullo. Te pido para mis hijos la fortaleza para que al hacer cosas difíciles nunca se rindan. Permíteles, te lo suplico, Señor, que aprendan de sus errores y vuelvan a levantarse cuando caigan. Dales la gracia de dirigir hacia ti a todos aquellos que quieran hacerlos errar su camino, pero a la vez que sean listos al elegir sus mejores amigos. Te pido que mis hijos entreguen su pequeño, gran corazón a ti, y cuando alguien trate de quebrantarlos, tú puedas estar ahí para hacerlos sentir completos otra vez. Ayúdalos también, Señor, a tomar buenas decisiones que tengan impactos positivos en su futuro. Capacítalos con aquello que tienes reservado para ellos. Ayúdales a mantener siempre la mirada firmemente dirigida hacia ti y hacia tu voluntad, para que estén siempre en sintonía con lo que tú quieras que hagan. Dales hambre de tu palabra y ayúdales a guardarla celosamente en sus corazones. Oh Señor, ayúdame a realizar todo aquello que esté en mis manos para enseñarles a ser individuos independientes, que te amen, que amen a la gente y sirvan a tu palabra. Y cuando ellos decaigan y duden de sus habilidades o de su misión en este mundo, ayúdame a decir las palabras correctas, portadoras de esperanza. Gracias por este grandioso regalo que es verlos crecer y aprender. Que nunca me pase desapercibido, ni siquiera un día. Y gracias por amarlos aún más de lo que yo puedo hacerlo. Sus vidas están en tus asombrosas y amorosas manos, Señor. Míralos, protégelos y manténlos saludables, fuertes, inteligentes y amables, para que ellos puedan iluminar con tu luz.
Te pido, buen Jesús, por los méritos de tu sangre, no permitas que pasen por necesidades. Provéelos de todo lo material y espiritual que precisen para vivir dignamente y sin preocupaciones. Señor Jesucristo, derrama tus bendiciones sobre mis hijos, que tu sangre fluya por sus venas. Amadísimo Señor Cristo Jesús, escóndelos en el corazón inmaculado de la Santísima Virgen María. Bendito y alabado seas por siempre, Señor. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y por Jesucristo, nuestro hermano y Señor. Amén. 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 Si deseas pedir algo en especial para tus hijos, hazlo con mucha fe. Y recuerda de escribir tu petición debajo en los comentarios para reforzarlo aún más. Y si esta oración te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo. Suscríbete al canal y recibirás cada día una oración poderosa. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Oración por los hijos, para que Dios siempre esté con ellos, para que tengan salud, protección y todo lo que deseas para ellos. Corrige a tu hijo y te dará descanso y dará alegría a tu alma. Proverbios 29:17. Es muy importante que mientras escuchas esta poderosa oración, te concentres en todo lo que deseas para tus hijos. Pídeselo a Dios de corazón y escríbelo en los comentarios. Aquí vamos. Gracias, Dios, por mis hijos, por sus preciosas vidas. Hoy te pido que los protejas del mal, que seas un escudo alrededor de ellos, que sean libres de peligros, de personas con malas intenciones, de malas palabras y mala reputación. Señor, que tus ángeles cuiden a mis hijos, protégelos de toda enfermedad, que haya un cerco protector donde quiera que vayan, y que cuando entren o salgan del hogar sean bendecidos. Cúbrelos con tu sangre preciosa que derramaste en una cruz para la salvación de la humanidad. Gracias, Señor, por amar a mis hijos y por escuchar mi oración. Con todo mi corazón te alabo y te bendigo porque eres mi Dios y mi Salvador. Y por favor, te pido que mis hijos busquen siempre hacer lo que es correcto, que sus pies no los lleven a lugares de maldad. Guarda sus mentes de pornografía, de necesidades, de planear el mal contra otros. Líbralos de vivir en falsedad y en mentiras. Dios mío, te ofrezco a mis hijos, tú me los diste. Ellos te pertenecen para siempre. Yo los educo para ti y te pido que los conserves para tu gloria. Que el egoísmo, la ambición, la maldad no los desvíen del buen camino. Que ellos tengan fuerza para actuar contra el mal y que el móvil de todos sus actos sea siempre y únicamente el bien. Hay tanta maldad en este mundo, Señor. Tú sabes cómo somos débiles y cómo el mal muchas veces nos fascina. Pero tú estás con nosotros y por eso yo pongo a mis hijos bajo tu protección. Dales luz, fuerza y alegría en esta tierra, Señor, para que ellos vivan para ti en esta tierra y que en el cielo todos juntos podamos gozar de tu compañía para siempre. Por el poder de esta oración, yo sé, Señor, que mis hijos consagrándote están
y son santos. Por esto te encomiendo sus vidas y sus frutos. Someto y sujeto a ti sus mentes, y te suplico que veles por ellos y los ampares. Dedico a ti, Padre Santo Altísimo, la vida de mis hijos. Te ruego que los saques de toda situación que no sea favorable para ellos. Aléjalos de los malos caminos. Te ruego que enderece sus veredas y se vuelvan a ti. Enséñales el camino en que deben recorrer. Instrúyelos. Tú mismo, manifiéstate a ellos. Santifícalas hasta la estatura del varón perfecto, y que te sirvan con amor y obediencia todos los días de sus vidas. Que tú mismo, Jesús, por tu gran misericordia y gracia, tome sus mentes, sus corazones, y libere su voluntad, para que abran sus ojos, para que se conviertan de las tinieblas a la luz, y de la potestad de Satanás a Dios, para que reciban por la fe en Cristo Jesús perdón de pecados, de herencia entre los santificados. Venga verdadero arrepentimiento de sus pecados sobre todos ellos. Salgan de los malos caminos, salgan de las malas compañías, de los malos consejos, y anden en sendas de justicia por veredas derechas. Venga hambre y sed de Dios sobre todos ellos, que amen a Dios con todo su corazón. Cautiva ahora mismo a todos mis hijos, cautívalos, manifiéstate a ellos en el nombre de Jesús. Bendigo ahora a mis hijos con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo Jesús. Gracias, Señor, por mis hijos. Te pido que ellos te miren a través de mí y por ello te sigan. Por favor, perdóname cuando cometa un error y ayúdales a ellos a perdonarme también. Señor, te ruego que mis pequeños vean y se den cuenta dentro de su corazón cuánto los amas. Te pido que ellos sepan sin dudarlo que los amo también, específicamente cuando cometen errores, y ayúdalos para que sepan que ellos fueron hechos de una manera tan admirable y maravillosa, y que tienes grandes planes para sus vidas, y que les ayudarás a prosperar y tener esperanza, aun cuando los tiempos sean difíciles. Dales la sabiduría para reconocer lo que es bueno y lo que es malo. Protégelos de caer en las trampas de la adicción, el abuso, la ansiedad, la depresión y el orgullo. Te pido para mis hijos la fortaleza para que al hacer cosas difíciles nunca se rindan. Permíteles, te lo suplico, Señor, que aprendan de sus errores y vuelvan a levantarse cuando caigan. Dales la gracia de dirigir hacia ti a todos aquellos que quieran hacerlos cerrar su camino, pero a la vez que sean listos al elegir sus mejores amigos. Te pido que mis hijos entreguen su pequeño, gran corazón a ti, y cuando alguien trate de quebrantarlos, tú puedas estar ahí para hacerlos sentir completos otra vez. Ayúdalos también, Señor, a tomar buenas decisiones que tengan impactos positivos en su futuro. Capacítalos con aquello que tienes reservado para ellos. Ayúdales a mantener siempre la mirada firmemente dirigida hacia ti y hacia tu voluntad, para que estén siempre en sintonía con lo que tú quieras que hagan. Dales hambre de tu palabra y ayúdeles a guardarla celosamente en sus corazones. Oh Señor, ayúdame a realizar todo aquello que esté en mis manos para enseñarles a ser individuos independientes, que te amen, que amen a la gente y sirvan a tu palabra.
y cuando ellos decaigan y duden de sus habilidades o de su misión en este mundo, ayúdame a decir las palabras correctas, portadoras de esperanza. Gracias por este grandioso regalo que es verlos crecer y aprender. Que nunca me pase desapercibido, ni siquiera un día. Y gracias por amarlos aún más de lo que yo puedo hacerlo. Sus vidas están en tus asombrosas y amorosas manos, Señor. Míralos, protégelos y manténlos saludables, fuertes, inteligentes y amables, para que ellos puedan iluminar con tu luz. Te pido, buen Jesús, por los méritos de tu sangre, no permitas que pasen por necesidades. Provéelos de todo lo material y espiritual que precisen para vivir dignamente y sin preocupaciones. Señor Jesucristo, derrama tus bendiciones sobre mis hijos, que tu sangre fluya por sus venas. Amadísimo Señor Cristo Jesús, escóndelos en el corazón inmaculado de la Santísima Virgen María. Bendito y alabado seas por siempre, Señor. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y por Jesucristo, nuestro hermano y Señor. Amén. Amén. Si deseas pedir algo en especial para tus hijos, hazlo con mucha fe. Y recuerda de escribir tu petición debajo en los comentarios para reforzarlo aún más. Y si esta oración te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo. Suscríbete al canal y recibirás cada día una oración poderosa. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Protege a tu familia de toda enfermedad con la intercesión de San Benito. Oh, amado y puro San Benito, tú que miras desde lo alto todo lo que aquí acontece, te sensibilizas por la humanidad, miras con compasión tanta fragilidad y dolor, te aferras en la oración y sujetas con poderío todo lo que nos hace daño, imperas contra la maldad, sabemos que tus palabras llegan a Dios y que tus consuelos son sentidos aquí entre los hombres. San Benito, tú que eres el terror de los demonios, en estos tiempos de pruebas te necesitamos más que nunca. Por el poder de la cruz, aleja de mi casa toda influencia maligna, resguarda mi hogar y mi familia de toda enfermedad, ahora más que nunca, que este virus sin control amenaza nuestras familias. Destierra todo lo que quiera perjudicar nuestras vidas, bienaventurado San Benito. Tú que tienes poder sobre el mal, ponemos en tus manos nuestras angustias para que nos libres de todo mal. Protege mi hogar de peligros y enemigos, de enfermedades y desgracias. Protege a todos aquellos que se han donado en servicio a Dios. Cuida a los necesitados, a los enfermos, a los que no tienen trabajo, a los que quieren recuperar la fe y a todos los que necesitan de tu ayuda. Aparta de nosotros todo mal, toda maldición, toda enfermedad, todo espíritu de mundanidad que nos perturbe y consíguenos la gracia de caminar como hijos de la luz. Líbranos de las opresiones del maligno y renueva en nuestros corazones un ferviente espíritu apostólico hasta que hayamos partidos hacia la patria celestial. Dios Todopoderoso y Eterno,
con el ejemplo de San Benito, nos exhortas a luchar por la santidad de la vida y que, con la celebración de su memoria, podamos nosotros ser inspirados a seguirlo en el espíritu de su regla. Dios Todopoderoso, fuente de toda perfección, por el don de tu gracia, San Benito dejó todas las cosas atrás para dedicarse más plenamente a tu servicio por la salvación del mundo. Oh glorioso San Benito, que venciste al demonio y triunfaste sobre sus engaños, protege de un modo especial a toda mi familia y mi hogar. Consíguenos lo que con fe te pedimos en esta oración y danos tu especial cuidado y en especial lo siguiente que de corazón te solicito. A continuación, cierra tus ojos y realiza tu petición con mucha fe. Y te recomiendo que lo escribas debajo en los comentarios para reforzarlo aún más. Guíanos para poder practicar todas tus enseñanzas y danos del amor que le brindaste a tus prójimos para que también nosotros lo podamos compartir con los nuestros. Ayúdanos en todo momento y no nos dejes apartar del camino que nos conduce a Dios. Y si alguien a nuestro alrededor precisa de nuestra ayuda, por favor, danos la sabiduría para saber cómo actuar con prudencia e inteligencia para no empeorar aún más la situación. Oh San Benito bendito, santo de mi devoción, tú que estás a la diestra del Señor, hoy venimos a pedirte que nos des tu protección de todo tipo de virus y cualquier enfermedad que esté circulando en el ambiente y nos pueda atacar. Guarda mi casa y mi familia, líbranos de todo mal. No permitas que ninguna enfermedad pueda llegar a mi hogar. Sin tardar en la más confiable hazaña y derrumbando las aguas turbias, humedeciendo las almas áridas, encendiendo fuego en la frialdad, abriendo los ojos de nuestro espíritu, con fervoroso y leal abrazo, conduces a este pueblo débil hacia el camino de la luz. De la más franca santidad y sin dejar a ninguno fuera, incluyendo a los enemigos, ruegas por ellos y por nosotros. Rompes las cadenas de la crueldad y por tu esencia y la de nuestro Padre, revelas las glorias eternas, la divinidad del Altísimo. Y nos enseñas a adorar a las tres divinas personas distintas de única naturaleza e iguales en su dignidad y amor. El Señor es mi pastor, nada me faltará. Él me hace descansar en verdes praderas, me conduce a las aguas tranquilas y repara mis fuerzas. Me guía por el recto sendero, por amor de su nombre. Aunque cruce por oscuras quebradas, no temeré ningún mal, porque tú estás conmigo. Tu vara y tu bastón me infunden confianza. Tú preparas ante mí una mesa, frente a mis enemigos, unges con óleo mi cabeza y mi copa rebosa. Tu bondad y tu gracia me acompañan a lo largo de mi vida y habitaré en la casa del Señor por muy largo tiempo. Dios, Padre nuestro, San Benito puede ser nuestro patrón especial en el cielo, de manera que aquello que no podamos lograr por nuestros propios méritos, podamos conseguirlo a través de sus méritos y oraciones y por medio de tu gracia amorosa. Tú, que vives al amparo del Altísimo y resides a la sombra del Todopoderoso, di al Señor, mi refugio y mi baluarte, mi Dios en quien confío. Él te librará de la red del cazador y de la peste perniciosa.
te cubrirá con sus plumas y hallarás un refugio bajo sus alas. No temerás los terrores de la noche, ni la flecha que vuela de día, ni la peste que acechan las tinieblas, ni la plaga que devasta pleno sol. Aunque caigan 1,000 a tu izquierda y 10,000 a tu derecha, tú no serás alcanzado. Su brazo es escudo y coraza. Con solo dirigir una mirada, verás el castigo de los malos, porque hiciste del Señor tu refugio y pusiste como defensa al Altísimo. No te alcanzará ningún mal, ninguna plaga se acercará a tu carpa, porque Él te encomendó a sus ángeles para que te cuiden en todos tus caminos. Ellos te llevarán en sus manos para que no tropieces contra ninguna piedra. Caminarás sobre leones y víboras, pisotearás cachorros de león y serpientes. Oráculo del Señor, Él se entregó a mí, por eso yo lo libraré, lo protegeré, porque conoce mi nombre, me invocará y yo le responderé. Estaré con Él en el peligro, lo defenderé y lo glorificaré. Le haré gozar de una larga vida y le haré ver mi salvación. San Benito, Santo, Santo, toma mi mano y no la sueltes. En el nombre de Jesús. Amén. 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 Por favor, comparte este video con la mayor cantidad de personas que puedas, para que este virus no se propague y nuestras familias puedan estar a salvo. También dale un pulgar arriba y comenta debajo en los comentarios y me ayudarás a difundir aún más este video. Muchas gracias. Estemos unidos en familia bajo la bendición de nuestro Padre Todopoderoso. Sin más, me despido y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Oración por los hijos, para que Dios siempre esté con ellos, para que tengan salud, protección y todo lo que deseas para ellos. Corrige a tu hijo y te dará descanso y dará alegría a tu alma. Proverbios 29, 17. Es muy importante que mientras escuchas esta poderosa oración, te concentres en todo lo que deseas para tus hijos. Pídeselo a Dios de corazón y escríbelo en los comentarios. Aquí vamos. Gracias, Dios, por mis hijos, por sus preciosas vidas. Hoy te pido que los protejas del mal, que seas un escudo alrededor de ellos, que sean libres de peligros, de personas con malas intenciones, de malas palabras y mala reputación. Señor, que tus ángeles cuiden a mis hijos, protégelos de toda enfermedad, que haya un cerco protector donde quiera que vayan, y que cuando entren o salgan del hogar sean bendecidos. Cúbrelos con tu sangre preciosa que derramaste en una cruz para la salvación de la humanidad. Gracias, Señor, por amar a mis hijos y por escuchar mi oración. Con todo mi corazón te alabo y te bendigo porque eres mi Dios y mi Salvador. Y por favor, te pido que mis hijos busquen siempre hacer lo que es correcto, que sus pies no los lleven a lugares de maldad. Guarda sus mentes de pornografía, de necesidades, de planear el mal contra otros. Líbralos de vivir en falsedad y en mentiras. Dios mío, te ofrezco a mis hijos, tú me los diste. Ellos te pertenecen para siempre. Yo los educo para ti y te pido que los conserves para tu gloria. Que el egoísmo, la ambición, la maldad no los desvíen del buen camino.
que ellos tengan fuerza para actuar contra el mal y que el móvil de todos sus actos sea siempre y únicamente el bien. Hay tanta maldad en este mundo, Señor. Tú sabes cómo somos débiles y cómo el mal muchas veces nos fascina. Pero tú estás con nosotros y por eso yo pongo a mis hijos bajo tu protección. Dales luz, fuerza y alegría en esta tierra, Señor, para que ellos vivan para ti en esta tierra y que en el cielo, todos juntos, podamos gozar de tu compañía para siempre. Por el poder de esta oración, yo sé, Señor, que mis hijos consagrándote están y son santos. Por esto te encomiendo sus vidas y sus frutos. Someto y sujeto a ti sus mentes y te suplico que veles por ellos y los ampares. Dedico a ti, Padre Santo Altísimo, la vida de mis hijos. Te ruego que los saques de toda situación que no sea favorable para ellos. Aléjalos de los malos caminos. Te ruego que endereces sus veredas y se vuelvan a ti. Enséñales el camino en que deben recorrer. Instrúyelos. Tú mismo, manifiéstate a ellos. Santifícalos hasta la estatura del varón perfecto y que te sirvan con amor y obediencia todos los días de sus vidas. Que tú mismo, Jesús, por tu gran misericordia y gracia, tome sus mentes, sus corazones y libere su voluntad, para que abran sus ojos, para que se conviertan de las tinieblas a la luz y de la potestad de Satanás a Dios, para que reciban por la fe en Cristo Jesús perdón de pecados, de herencia entre los santificados. Venga verdadero arrepentimiento de sus pecados sobre todos ellos. Salgan de los malos caminos, salgan de las malas compañías, de los malos consejos y anden en sendas de justicia por veredas derechas. Venga hambre y sed de Dios sobre todos ellos, que amen a Dios con todo su corazón. Cautiva ahora mismo a todos mis hijos, cautívalos, manifiéstate a ellos en el nombre de Jesús. Bendigo ahora a mis hijos con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo Jesús. Gracias, Señor, por mis hijos. Te pido que ellos te miren a través de mí y por ello te sigan. Por favor, perdóname cuando cometa un error y ayúdales a ellos a perdonarme también. Señor, te ruego que mis pequeños vean y se den cuenta dentro de su corazón cuánto los amas. Te pido que ellos sepan sin dudarlo que los amo también, específicamente cuando cometen errores, y ayúdalos para que sepan que ellos fueron hechos de una manera tan admirable y maravillosa, y que tienes grandes planes para sus vidas, y que les ayudarás a prosperar y tener esperanza, aun cuando los tiempos sean difíciles. Dales la sabiduría para reconocer lo que es bueno y lo que es malo. Protégelos de caer en las trampas de la adicción, el abuso, la ansiedad, la depresión y el orgullo. Te pido para mis hijos la fortaleza para que al hacer cosas difíciles nunca se rindan. Permíteles, te lo suplico, Señor, que aprendan de sus errores y vuelvan a levantarse cuando caigan. Dales la gracia de dirigir hacia ti a todos aquellos que quieran hacerlos cerrar su camino, pero a la vez que sean listos al elegir sus mejores amigos. Te pido que mis hijos entreguen su pequeño, gran corazón a ti, y cuando alguien trate de quebrantarlos, tú puedas estar ahí
para hacerlos sentir completos otra vez. Ayúdalos también, Señor, a tomar buenas decisiones que tengan impactos positivos en su futuro. Capacítalos con aquello que tienes reservado para ellos. Ayúdales a mantener siempre la mirada firmemente dirigida hacia ti y hacia tu voluntad, para que estén siempre en sintonía con lo que tú quieras que hagan. Dales hambre de tu palabra y ayúdales a guardarla celosamente en sus corazones. Oh Señor, ayúdame a realizar todo aquello que esté en mis manos para enseñarles a ser individuos independientes, que te amen, que amen a la gente y sirvan a tu palabra. Y cuando ellos decaigan y duden de sus habilidades o de su misión en este mundo, ayúdame a decir las palabras correctas, portadoras de esperanza. Gracias por este grandioso regalo que es verlos crecer y aprender. Que nunca me pase desapercibido, ni siquiera un día. Y gracias por amarlos aún más de lo que yo puedo hacerlo. Sus vidas están en tus asombrosas y amorosas manos, Señor. Míralos, protégelos y manténlos saludables, fuertes, inteligentes y amables, para que ellos puedan iluminar con tu luz. Te pido, buen Jesús, por los méritos de tu sangre, no permitas que pasen por necesidades. Provéelos de todo lo material y espiritual que precisen para vivir dignamente y sin preocupaciones. Señor Jesucristo, derrama tus bendiciones sobre mis hijos, que tu sangre fluya por sus venas. Amadísimo Señor Cristo Jesús, escóndelos en el corazón inmaculado de la Santísima Virgen María. Bendito y alabado seas por siempre, Señor. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y por Jesucristo, nuestro hermano y Señor. Amén. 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 Si deseas pedir algo en especial para tus hijos, hazlo con mucha fe. Y recuerda de escribir tu petición debajo en los comentarios para reforzarlo aún más. Y si esta oración te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo. Suscríbete al canal y recibirás cada día una oración poderosa. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Juan 3:16. En este día tan especial, te hago entrega de esta oración poderosa al Divino Niño Jesús, para que puedas pedirle ese milagro que necesitas tanto en tu familia y en tu hogar. Así que, tan solo relájate y escucha con mucha atención. Hace poco más de 2000 años nacías en Belén, oh Divino Niño Jesús, hermoso y radiante Hijo de Dios, que naciste para salvarnos y has redimido mi alma con tu infinita entrega. Por favor, recibe mi gratitud, mi amor, mi devoción y confianza, y ven a mí, ven a mi alma, ven a mi vida. Lléname con tus divinas gracias y envíame una gota de tu amor santo. Que tu luz sea mi compañía, mi paz y auxilio de cada día. Mi buen Jesús, niño preciosísimo, descanso de nuestras penas, alegría de nuestras adversidades, hoy elevo mis humildes plegarias a ti, Divino Niño Dios.
y pongo a mi familia y hogar bajo tu mirada protectora. Abre tus bondadosos brazos y recíbenos. Que tu amor nos conserve y tu misericordia nos llene de favores. Tú, que nos escuchas y das remedio a nuestros males, te ruego, no nos abandones jamás. Haz posible que podamos vivir llenos de bienestar y felicidad. Por favor, alivia las angustias que nos abruman. Da tranquilidad a nuestras vidas. Obra el milagro que tanto anhelamos en nuestro hogar, mi buen niñito Jesús. Pues solo un milagro tuyo puede mejorar nuestra situación. Tú, que nos amas y que nos guías por los buenos caminos. Tú, que nos proteges y sostienes. Hoy con fe te ruego. Escucha, dulce niño, la voz de mi plegaria. Escucha mi corazón, que con ilusión a ti clama. A continuación, pídele a Jesús todo lo que deseas para tu familia y hogar. Y escríbelo en los comentarios mientras continúas escuchando esta poderosa oración. Hermoso niño, que nos llenas de atención y perdón, que conoces nuestros deseos y pensamientos, y con inmensa bondad nos colmas con tus milagros, para que nos sintamos dichosos y no suframos. Te pido, acojas mis súplicas en tu tierno corazón e inundes mi vida y espíritu con tu generosidad. A ti, que naciste en Belén para salvarnos, te pido, nos acompañes y guíes en nuestros pasos. Sé nuestro refugio para que nada malo nos ocurra. Asístenos en las necesidades y dificultades que se nos presenten y nos mantengas unidos en el amor y la comprensión. Oh bendito niño santo lleno de poder, acepta las sinceras súplicas que nacen de mi humilde corazón y por favor responde a ellas favorablemente. Ten piedad y compadécete de esta familia que hoy busca tu milagroso auxilio y comprensión. Presérvanos de cualquier mal y aléjanos de la enfermedad. Danos tu amparo en todo momento, pues de ti lo esperamos todo. Ahora mismo dejo en ti mis preocupaciones y ansiedades, pues sé que tú con compasión cuidas de mí y con generosidad remedias mis problemas. Tú, que lleno de amor nos prometiste, todo lo que quieras pedir, pídelo por los méritos de mi infancia, y nada te será negado si te conviene conseguirlo. Y cuando más grande sea tu fe, más cosas sucederán. Yo te pido, con toda humildad y llena de esperanza, que hagas posible lo que para mí es imposible. Dame tu milagroso auxilio, ayúdame, te ruego. Recibe mi petición en tus lindos brazos abiertos. Cambia mis tristezas por alegrías y concédeme uno de tus milagrosos favores para que pronto se remedie todo lo que me angustia. Divino niño Jesús, que estás en el cielo y en nuestros corazones, dígnate poner sobre mí tu poderoso auxilio, que no falte en mi vida salud, amor y bienestar. Haz que recobre la paz y la felicidad. Tú, que eres mi médico, mi fortaleza y mi todo, haz que sea escuchada mi solicitud, no me desampares. Tengo total confianza en tu santa asistencia, pues sé que lo que pedimos al Padre en tu nombre y con intercesión de nuestra Madre, la Virgen María, siempre con largueza nos es concedido. A tus sacratísimos pies me postro, pues sé que a pesar de mis debilidades, de mis muchos defectos y mi inclinación al pecado, tú estás ahí
y atento me escuchas. Tú envuelves mi alma con tu dulce y bondadoso amor. Limpias mi corazón de toda falta y con gran presteza y solicitud me envías tus bendiciones. Divino y hermosísimo niño, Dios y Salvador nuestro, con el más profundo sentimiento que nace en mi interior, yo te adoro, te alabo, te glorifico y amo. Te ofrezco todas las cosas buenas que poseo y todo el bien que yo pueda hacer. Hoy te entrego mi vida y mi corazón. Divino Niño Jesús, enséñanos lo que debemos hacer. Ayúdanos a saber tomar el camino correcto e indícanos cuando nos equivocamos y fortalécenos en nuestras angustias. Hoy también quiero aprovechar para pedir no solo por mí y mi familia, sino también por todos los niños del mundo, por aquellos que se encuentran en peligro, por todos los niños abandonados, por aquellos que se ven obligados a trabajar a tan temprana edad, por los niños que no tienen que comer y aquellos que están enfermos. Te rogamos por los niños que han tomado el camino equivocado. A ti te suplicamos por todos los niños que están en este mundo y han sido olvidados por nosotros, los humanos. Ayúdanos a amarlos, a aceptarlos y a educarlos, a ser responsables con ellos y guiarlos por tu camino. Te pedimos, Divino Niño Jesús, que entres en nuestros corazones y que infundas en nosotros amor verdadero para los más pequeños. Que todos los niños se sientan protegidos y seguros, que sientan tu infinito amor y que duerman tranquilos bajo tu bendición. Sinceramente arrepentida de mis pecados, prometo, niño Dios bendito, amarte y adorarte y servirte con fidelidad cada día más. Aleja de mí la soberbia, el rencor y el orgullo, y enséñame a perdonar y amar a mis semejantes como tú, mi tierno y buen Jesús, siempre lo haces. Te amo, mi niño divino, mi Señor y mi Rey soberano. Reina sobre mí y no me abandones jamás. No me desampares, que yo sin ti me perdería por caminos de dolor y de agonía. Te lo pido en tu precioso nombre, Jesús. Amén. Amén. Si lo deseas, cierra tus ojos y vuelve a pensar en todos los milagros que quieres para ti, para tu familia y para tu hogar. Y al finalizar, si esta oración ha sido de tu agrado, por favor, compártela y dale una manito arriba. También puedes suscribirte al canal y recibirás cada día una oración poderosa. Te deseo desde lo más profundo de mi corazón que todas las bendiciones que precises lleguen a tu hogar, a tu familia y sean una familia feliz, en paz y armonía. Sin más, me despido y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Juan 3:16. En este día tan especial, te hago entrega de esta oración poderosa al Divino Niño Jesús, para que puedas pedirle ese milagro que necesitas tanto en tu familia y en tu hogar. Así que tan solo relájate y escucha con mucha atención. Hace poco más de 2000 años,
nacías en Belén, oh divino niño Jesús, hermoso y radiante Hijo de Dios, que naciste para salvarnos y has redimido mi alma con tu infinita entrega. Por favor, recibe mi gratitud, mi amor, mi devoción y confianza, y ven a mí, ven a mi alma, ven a mi vida. Lléname con tus divinas gracias y envíame una gota de tu amor santo. Que tu luz sea mi compañía, mi paz y auxilio de cada día. Mi buen Jesús, niño preciosísimo, descanso de nuestras penas, alegría de nuestras adversidades, hoy elevo mis humildes plegarias a ti, divino niño Dios, y pongo a mi familia y hogar bajo tu mirada protectora. Abre tus bondadosos brazos y recíbenos, que tu amor nos conserve y tu misericordia nos llene de favores. Tú, que nos escuchas y das remedio a nuestros males, te ruego, no nos abandones jamás. Haz posible que podamos vivir llenos de bienestar y felicidad. Por favor, alivia las angustias que nos abruman. Da tranquilidad a nuestras vidas. Obra el milagro que tanto anhelamos en nuestro hogar, mi buen niñito Jesús. Pues solo un milagro tuyo puede mejorar nuestra situación. Tú, que nos amas y que nos guías por los buenos caminos, tú que nos proteges y sostienes, hoy con fe te ruego, escucha, dulce niño, la voz de mi plegaria, escucha mi corazón que con ilusión a ti clama. A continuación, pídele a Jesús todo lo que deseas para tu familia y hogar, y escríbelo en los comentarios mientras continúas escuchando esta poderosa oración. Hermoso niño, que nos llenas de atención y perdón, que conoces nuestros deseos y pensamientos, y con inmensa bondad nos colmas con tus milagros, para que nos sintamos dichosos y no suframos. Te pido, acojas mis súplicas en tu tierno corazón, e inundes mi vida y espíritu con tu generosidad. A ti, que naciste en Belén para salvarnos, te pido nos acompañes y guíes en nuestros pasos. Sé nuestro refugio para que nada malo nos ocurra. Asístenos en las necesidades y dificultades que se nos presenten y nos mantengas unidos en el amor y la comprensión. Oh bendito niño santo lleno de poder, acepta las sinceras súplicas que nacen de mi humilde corazón, y por favor responde a ellas favorablemente. Ten piedad y compadécete de esta familia que hoy busca tu milagroso auxilio y comprensión. Presérvanos de cualquier mal y aléjanos de la enfermedad. Danos tu amparo en todo momento, pues de ti lo esperamos todo. Ahora mismo dejo en ti mis preocupaciones y ansiedades, pues sé que tú, con compasión, cuidas de mí y con generosidad remedias mis problemas. Tú, que lleno de amor nos prometiste, todo lo que quieras pedir, pídelo por los méritos de mi infancia, y nada te será negado si te conviene conseguirlo. Y cuando más grande sea tu fe, más cosas sucederán. Yo te pido, con toda humildad y llena de esperanza, que hagas posible lo que para mí es imposible. Dame tu milagroso auxilio, ayúdame, te ruego. Recibe mi petición en tus lindos brazos abiertos. Cambia mis tristezas por alegrías y concédeme uno de tus milagrosos favores, para que pronto se remedie todo lo que me angustia. Divino niño Jesús, que estás en el cielo y en nuestros corazones, dígnate poner sobre mí
tu poderoso auxilio. Que no falte en mi vida salud, amor y bienestar. Haz que recobre la paz y la felicidad. Tú, que eres mi médico, mi fortaleza y mi todo, haz que sea escuchada mi solicitud. No me desampares. Tengo total confianza en tu santa asistencia, pues sé que lo que pedimos al Padre en tu nombre y con intercesión de nuestra Madre, la Virgen María, siempre con largueza nos es concedido. A tus sacratísimos pies me postro, pues sé que a pesar de mis debilidades, de mis muchos defectos y mi inclinación al pecado, tú estás ahí y atento me escuchas. Tú envuelves mi alma con tu dulce y bondadoso amor, limpias mi corazón de toda falta, y con gran presteza y solicitud me envías tus bendiciones. Divino y hermosísimo niño, Dios y Salvador nuestro, con el más profundo sentimiento que nace en mi interior, yo te adoro, te alabo, te glorifico y amo. Te ofrezco todas las cosas buenas que poseo y todo el bien que yo pueda hacer. Hoy te entrego mi vida y mi corazón. Divino Niño Jesús, enséñanos lo que debemos hacer. Ayúdanos a saber tomar el camino correcto e indícanos cuando nos equivocamos y fortalécenos en nuestras angustias. Hoy también quiero aprovechar para pedir no solo por mí y mi familia, sino también por todos los niños del mundo, por aquellos que se encuentran en peligro, por todos los niños abandonados, por aquellos que se ven obligados a trabajar a tan temprana edad, por los niños que no tienen que comer y aquellos que están enfermos. Te rogamos por los niños que han tomado el camino equivocado. A ti te suplicamos por todos los niños que están en este mundo y han sido olvidados por nosotros, los humanos. Ayúdanos a amarlos, a aceptarlos y a educarlos, a ser responsables con ellos y guiarlos por tu camino. Te pedimos, Divino Niño Jesús, que entres en nuestros corazones y que infundas en nosotros amor verdadero para los más pequeños. Que todos los niños se sientan protegidos y seguros, que sientan tu infinito amor y que duerman tranquilos bajo tu bendición. Sinceramente arrepentida de mis pecados, prometo, niño Dios bendito, amarte y adorarte y servirte con fidelidad cada día más. Aleja de mí la soberbia, el rencor y el orgullo, y enséñame a perdonar y amar a mis semejantes como tú, mi tierno y buen Jesús, siempre lo haces. Te amo, mi niño divino, mi Señor y mi Rey soberano. Reina sobre mí y no me abandones jamás. No me desampares, que yo sin ti me perdería por caminos de dolor y de agonía. Te lo pido en tu precioso nombre, Jesús. Amén. Amén. Si lo deseas, cierra tus ojos y vuelve a pensar en todos los milagros que quieres para ti, para tu familia y para tu hogar. Y al finalizar, si esta oración ha sido de tu agrado, por favor, compártela y dale una manito arriba. También puedes suscribirte al canal y recibirás cada día una oración poderosa. Te deseo desde lo más profundo de mi corazón que todas las bendiciones que precises lleguen a tu hogar, a tu familia y sean una familia feliz, en paz y armonía. Sin más, me despido
y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Oración a San Miguel Arcángel. Oración muy poderosa y milagrosa. Piensa en todo eso que necesitas para tu vida mientras escuchas esta poderosa oración. Pídeselo a San Miguel Arcángel con mucha fe, con mucho amor, y escribe tu petición en los comentarios para reforzarlo aún más. Gran Príncipe Celestial, San Miguel Arcángel, a tu protección encomiendo mi alma y mi cuerpo, y por la gloria que tú posees en el cielo, te ruego que me ayudes, sobre todo al final de mi vida, para que tú refuerces mi débil corazón y obtener para mí, de parte de Dios, el perdón de todos mis pecados, para que mi alma pueda salir llena de paz y de alivio. Guerrero justo y fiel ante las batallas de la oscuridad, para ser el príncipe de la luz y la redención de las tinieblas, defensor del cielo y conductor de la santidad, te ruego en este momento para que me abras los caminos del bien y me protejas en todo momento. Ayúdame a enfrentar todo obstáculo que se me presente en mi vida y enséñame a ser fuerte y a luchar ante cualquier tentación. Que tu escudo lleno de divinidad se coloque delante de mí para paralizar todo lo malo que me quiera perjudicar y se transforme en lo bueno. Te pido en esta hora y en este santo momento, por mí y por las personas que amo, te pido que en todos los sentidos el mal sea rechazado y sacado de mi vida, que todos los malos augurios de mis enemigos se reviertan, que todo lo que ocurra para mí sea positivo, que todo en este día esté a mi favor, que esa persona que quiera hacerme daño se le devuelva todo lo que me desea 7 veces, y que su vida se convierta en un martirio, así como el que vivió Jesús en la cruz. Aleja todo lo negativo que me impida seguir adelante. Elimina toda la maleza que se encuentre en el camino para avanzar por el mundo lleno de paz y sintiéndome protegido o protegida. Fortalece mis sentimientos y mi vida espiritual. No permitas que jamás dude de tu inmensa protección y lléname de devoción por ti cada día de mi vida. Sé nuestro amparo contra la perversidad y las acechanzas del diablo. Que Dios manifieste sobre él su poder. Esa es nuestra humilde súplica. Y tú, príncipe de la milicia celestial, con la fuerza que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a demás espíritus malignos que vengan por el mundo para la perdición de las almas. Cúbreme con tu poderosa armadura para sentirme protegida de cualquier peligro o maldad que se me acerque, y enriquece mi fe a tu santa disposición. Te pido que me cuides, que me hagas fuerte ante la maldad e ilumíname el camino para entrar limpio al reino de los cielos, y permíteme ser parte de tus devotos, amigos y fieles, para sentirme bendecido y darte gracias eternamente. Aleja, San Miguel, todo aquello que nos pueda perjudicar. Limpia, purifica y abre nuestros caminos para que, libres de todo impedimento, podamos avanzar, prosperar y lograr metas, y así conseguir lo que ansiamos y deseamos. Y muy especialmente solicito tu ayuda en lo siguiente. A continuación, cierra tus ojos
y vuelve a pensar en todas esas cosas que quieres para tu vida. Pídeselo con mucha fe a San Miguel Arcángel mientras continúas escuchando esta milagrosa oración. Mi amado Arcángel San Miguel, con toda mi confianza y esperanza, te pido uses tu poder y fuerza para auxiliarme. Y como fiel seguidor, seguidora tuya, y por el cariño tan grande que siento por ti, te invoco humildemente y de corazón para que me acojas bajo tu protección, me ayudes a mejorar mi economía y abras, limpies y purifiques mis caminos para que llegue a mí la buena suerte y la riqueza. Con tu escudo, defiéndenos de la miseria. Con tu espada, corta todo lo que nos aleja del bienestar. Con tus alas, ahuyenta las miserias y carencias. Con tu firmeza y empuje, danos fortaleza y tesón. Con tu luminosidad y rectitud, llévanos por sendas correctas. Y guía nuestros pasos para que no erremos y tomemos las decisiones con madurez. Y así consigamos desenvolvernos bien y con acierto en nuestras finanzas e inversiones, en nuestros negocios, tareas, trabajos u ocupaciones. Amado San Miguel Arcángel, aquí te ruego que con todo amor protejas a los que más amo y a los que hoy están sufriendo en el mundo. Te pido que con la fuerza de tus brazos detengas la mano de aquel que golpea y daña a su mujer o esposo, a sus hijos y a quienes lo aman. Te pido que detengas al que empuñe un arma para dañar. Hazlo que se arrepienta, que en cada una de sus víctimas vean tu mirada celestial y puedan entender que todos somos hijos del mismo Padre, somos hijos del mismo Dios, y que no tendrá más poder el que es violento, que no actúe con su mente en oscuridad. Enciende en su corazón la llama de la fe y el amor, para que retorne al camino que ha trazado el Padre. Con tu espada, corta todo acto de violencia en el mundo. Con tus alas, cúbrenos de las tormentas, de las catástrofes y de las tormentas en el mundo. Ilumínanos el camino cuando éste se torne oscuro. Con tu gran ejército de ángeles, acompáñanos en el camino de la vida, disipando y alejando las tinieblas, para que de esta manera continuemos el camino hacia Dios, con regocijo y alegría, y con nuestro corazón lleno de fe y amor, amando cada día con más intensidad a nuestro bendito Padre Celestial. Haz que permanezca yo fuerte ante la adversidad, concédeme sabiduría, prudencia y permite que pueda yo en mi camino transmitir esa luz que has puesto en mí. Guíame, protégeme y con tu sagrada justicia ampárame todos los días de mi vida. Sé mi fiel defensor ante los enemigos que el maligno pone en mi camino. Ayúdame por siempre a salir victorioso, a salir victoriosa de cualquier agresión, calumnia o traición. Con tu poderosa espada y escudo, detén, glorioso San Miguel, todo ataque del mal. Aleja y desvanece en el tiempo aquello que me pueda perjudicar. Limpia, purifica y abre mis caminos para que pueda yo llegar tan bendito como lo eres tú a la gloria de Dios. En el nombre de nuestro amado Jesucristo. Amén. Si esta oración te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo. Suscríbete al canal para recibir cada día
una oración poderosa. Debajo en la descripción voy a estar dejándote el enlace de descarga para que puedas tener esta poderosa y milagrosa oración en tu celular y escucharlo cuantas veces quieras o precises. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Oración a San Miguel Arcángel. Oración muy poderosa y milagrosa. Piensa en todo eso que necesitas para tu vida mientras escuchas esta poderosa oración. Pídeselo a San Miguel Arcángel con mucha fe, con mucho amor, y escribe tu petición en los comentarios para reforzarlo aún más. Gran Príncipe Celestial, San Miguel Arcángel, a tu protección encomiendo mi alma y mi cuerpo, y por la gloria que tú posees en el cielo, te ruego que me ayudes, sobre todo al final de mi vida, para que tú refuerces mi débil corazón y obtener para mí, de parte de Dios, el perdón de todos mis pecados, para que mi alma pueda salir llena de paz y de alivio. Guerrero justo y fiel ante las batallas de la oscuridad, para ser el príncipe de la luz y la redención de las tinieblas, defensor del cielo y conductor de la santidad, te ruego en este momento para que me abras los caminos del bien y me protejas en todo momento. Ayúdame a enfrentar todo obstáculo que se me presente en mi vida y enséñame a ser fuerte y a luchar ante cualquier tentación. Que tu escudo lleno de divinidad se coloque delante de mí para paralizar todo lo malo que me quiera perjudicar y se transforme en lo bueno. Te pido en esta hora y en este santo momento, por mí y por las personas que amo, te pido que en todos los sentidos el mal sea rechazado y sacado de mi vida, que todos los malos augurios de mis enemigos se reviertan, que todo lo que ocurra para mí sea positivo, que todo en este día esté a mi favor, que esa persona que quiera hacerme daño se le devuelva todo lo que me desea 7 veces, y que su vida se convierta en un martirio, así como el que vivió Jesús en la cruz. Aleja todo lo negativo que me impida seguir adelante. Elimina toda la maleza que se encuentre en el camino para avanzar por el mundo lleno de paz y sintiéndome protegido o protegida. Fortalece mis sentimientos y mi vida espiritual. No permitas que jamás dude de tu inmensa protección y lléname de devoción por ti cada día de mi vida. Sé nuestro amparo contra la perversidad y las acechanzas del diablo. Que Dios manifieste sobre él su poder. Esa es nuestra humilde súplica. Y tú, príncipe de la milicia celestial, con la fuerza que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a demás espíritus malignos que vengan por el mundo para la perdición de las almas. Cúbreme con tu poderosa armadura para sentirme protegido, para sentirme protegida de cualquier peligro o maldad que se me acerque, y enriquece mi fe a tu santa disposición. Te pido que me cuides, que me hagas fuerte ante la maldad e ilumíname el camino para entrar limpio al reino de los cielos, y permíteme ser parte de tus devotos, amigos y fieles, para sentirme bendecido y darte gracias eternamente. Aleja, San Miguel, todo aquello
que nos pueda perjudicar. Limpia, purifica y abre nuestros caminos para que, libres de todo impedimento, podamos avanzar, prosperar y lograr metas, y así conseguir lo que ansiamos y deseamos. Y muy especialmente solicito tu ayuda en lo siguiente. A continuación, cierra tus ojos y vuelve a pensar en todas esas cosas que quieres para tu vida. Pídeselo con mucha fe a San Miguel Arcángel mientras continúas escuchando esta milagrosa oración. Mi amado Arcángel San Miguel, con toda mi confianza y esperanza, te pido uses tu poder y fuerza para auxiliarme. Y como fiel seguidor, seguidora tuya, y por el cariño tan grande que siento por ti, te invoco humildemente y de corazón para que me acojas bajo tu protección, me ayudes a mejorar mi economía y abras, limpies y purifiques mis caminos para que llegue a mí la buena suerte y la riqueza. Con tu escudo, defiéndenos de la miseria. Con tu espada, corta todo lo que nos aleja del bienestar. Con tus alas, ahuyenta las miserias y carencias. Con tu firmeza y empuje, danos fortaleza y tesón. Con tu luminosidad y rectitud, llévanos por sendas correctas. Y guía nuestros pasos para que no erremos y tomemos las decisiones con madurez. Y así consigamos desenvolvernos bien y con acierto en nuestras finanzas e inversiones, en nuestros negocios, tareas, trabajos u ocupaciones. Amado San Miguel Arcángel, aquí te ruego que con todo amor protejas a los que más amo y a los que hoy están sufriendo en el mundo. Te pido que con la fuerza de tus brazos detengas la mano de aquel que golpea y daña a su mujer o esposo, a sus hijos y a quienes lo aman. Te pido que detengas al que empuñe un arma para dañar. Hazlo que se arrepienta, que en cada una de sus víctimas vean tu mirada celestial y puedan entender que todos somos hijos del mismo Padre. Somos hijos del mismo Dios, y que no tendrá más poder el que es violento, que no actúe con su mente en oscuridad. Enciende en su corazón la llama de la fe y el amor, para que retorne al camino que ha trazado el Padre. Con tu espada, corta todo acto de violencia en el mundo. Con tus alas, cúbrenos de las tormentas, de las catástrofes y de las tormentas en el mundo. Ilumínanos el camino cuando éste se torne oscuro. Con tu gran ejército de ángeles, acompáñanos en el camino de la vida, disipando y alejando las tinieblas, para que de esta manera continuemos el camino hacia Dios, con regocijo y alegría, y con nuestro corazón lleno de fe y amor, amando cada día con más intensidad a nuestro bendito Padre Celestial. Haz que permanezca yo fuerte ante la adversidad. Concédeme sabiduría, prudencia y permite que pueda yo en mi camino transmitir esa luz que has puesto en mí. Guíame, protégeme y con tu sagrada justicia ampárame todos los días de mi vida. Sé mi fiel defensor ante los enemigos que el maligno pone en mi camino. Ayúdame por siempre a salir victorioso, a salir victoriosa de cualquier agresión, calumnia o traición. Con tu poderosa espada y escudo, detén, glorioso San Miguel, todo ataque del mal. Aleja y desvanece en el tiempo aquello que me pueda perjudicar. Limpia, purifica y abre mis caminos
para que pueda yo llegar tan bendito como lo eres tú a la gloria de Dios. En el nombre de nuestro amado Jesucristo. Amén. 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 Si esta oración te ha gustado, por favor, dale un pulgar arriba y compártelo. Suscríbete al canal para recibir cada día una oración poderosa. Debajo en la descripción voy a estar dejándote el enlace de descarga para que puedas tener esta poderosa y milagrosa oración en tu celular y escucharlo cuantas veces quieras o precises. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Audio Jungle. Audio Jungle.